10 años de pelea, hermanos sin hablarse, todos convencidos de que era por dinero. Empezamos a trabajar el caso y apareció otra cosa completamente distinta. Uno de los hermanos seguía viviendo en esa casa, no por la propiedad en sí, era el único lugar donde todavía sentía cerca a sus padres. Nadie se lo había preguntado en 10 años. Cuando eso se entendió, la solución apareció sola. La sucesión terminó y la pelea también. ¿Cuántas peleas de sucesión conoces que en realidad no son por la plata, sino por algo sentimental? Comentame si te pasó de cerca y cómo resolvieron el conflicto.